Mwĩai ethwe nenyu. Ũende wa ũvoo mũseo o tondũ ũandĩkĩtwe nĩ mũtheu Marko. Mark chapter 13. Vai mũndũ o na ũmwe wĩsĩ mũthenya kana saa wa mũminũkĩlyo, o na alaĩka ma ĩtunĩ vamwe na Mwana mayĩsĩ, no Asa e weka wĩsĩ mũthenya ũsu. Ĩkalai mwĩsũvĩĩte vamwe na kwĩyũmbany'a, nũndũ mũyĩsĩ ĩla ĩvinda yĩu yĩkavika. Kũkeethĩwa o ta ũndũ mũndũ akĩthi kyalo kuma mũsyĩ kwake wĩkaa. Nũtiĩaa athũkũmi wĩa ũla metethasya ate kw'o, na nĩwĩyĩaĩaa ũla ũsũvĩaa mũsyĩ aũsisye nesa. Kwoou ĩkalaai mwĩyũmbanĩtye, nũndũ mũyĩsĩ ĩla mwene wa mũsyĩ wĩũka. Nũtonya kũka wĩoo, kana ũtukũ katĩ, kana kũkilĩlye kũkya, kana sua yĩyuma. Nũtonya kũka kwa kĩthũlũmũko na aimwĩthĩa mũkomete. Ũndũ ũsu ngũmũtavya inyw'ĩ, nĩtavya andũ onthe, ĩkalaai mwĩyũmbanĩtye. Ũvoo mũseo wa Mwĩai waitũ Yesũ Klĩsto. Ndanambĩĩa ũtavany'a wakwa, naomba tuelewe ya kwamba tuko katika ibada. Uwe Mkatoliki ama uwe unaabudu madhehebu mengine, hii ni ibada na inafaa heshima. Kwa hivyo, wale ambao mnatumia simu, misa ikiendelea, ningeomba kwanza tuziweke kwa silent mode na usiitumie. Nĩ tabia nthũku ũthaithi ũendee kwosa simũ kana kũkũna kana kũchati. Mbo chati na Ngai yu vaa. Kwa wale ambao wamevaa kofia, kwa sababu kuna baadhi yenu wamevaa kofia, wacha niwakumbushe, tuko katika ibada. Vua kofia yako kwa heshima. Kwa wale ambao tunazungumza, mazishi ikiendelea, haifai. Waneena mathikonĩ ma Elizabeth ũthaithi ũendee, maku tũkooka ua mbu. Na kĩiketha kĩ kĩndũ kĩseo. Ũũ nĩ ũthaithi wa kanisa Katoleki. Ukiona watu wamesimama, ti ũkombo, we simama. Etha ndwĩ na thĩna wa maaũ. Ama namna gani? Ona andũ mekalĩla ivĩla, etha wĩ na kĩmwe, kalĩla. Ona andũ matulya ndu, ndũkatiwe ũngye. Ona andũ mooka ũvokea, ndũkoke. Kĩu nĩ kya Katoleki only. ala meyũmbanĩtye. Basi nawakaribisha ili kwa pamoja tutafakari kuhusu neno la Mungu ambalo tumesikiliza siku ya leo. Kabla tutafakari pamoja kuhusu yale masomo, kwanza kabisa ningependa kutoa pole zangu kwa wanafamilia, andũ ma mũsyĩ wa Elizabeth, twĩmwĩa nĩ pole. Nĩ pole nũndũ wa kũtiwa. Kĩkw'ũ ti ũndũ wĩ laisi, nĩ ũndũ mũito. Kĩtw'ĩkaa kĩũmoa wĩ woo. Kĩkw'ũ ve nyama yĩ woo kĩkwataa. And I want to believe ndio maana watu wametoka mbali na karibu, tuje katika hii boma, tuwafariji, tuwaombee na tukae nao, so that they may feel consoled. You may not say much, but there is something we call consolation by presence. Consolation by presence. Kwĩtha twĩ vo, andũ ma mũsyĩ mew'a meeanĩ twĩ vaa. Wĩna kĩndũ kĩngĩ? Kanisa Katoleki ĩtũnengae wĩkwatyo. In our own wisdom, the Catholic Church taught us this. Kĩkw'ũ ti kyo mũminũkĩlyo witũ, nĩ kĩao kya kũvĩtĩla kuma vaa nthĩ kũthi mũsyĩ kwitũ, vala tũkakwata ũtanu wa kyaũ? Wa tene na tene. Na ningependa tuelewe ya kwamba twĩ savalĩnĩ, na ĩla twoona tũivika mwĩĩ wa Elizabeth, ũla tũũtindaa nake, tũnaendaa kyumwa nake, twĩlilikanw'a ũvũthũ wa maisha maitũ ta andũ, na twĩlilikanw'a kana nĩtũendete o mĩtũkĩ. Na kĩla twaĩlĩte kwĩka nĩ kĩla twatavw'a nĩ Yesũ nthĩnĩ wa ĩsomo ya Ũvoo Mũseo, kwĩkala twĩyũmbanĩtye. Elizabeth nũneevangĩte, kana ti w'o? Nũndũ etha nĩwakomandie andũ meana ũũ ate thaũ, eethikie e vo. Na above all, atuma aka maingĩvĩte ũu mevotoete ngũa sya CWA moka vaa. It means ta mũndũ nũnatataa. Na andũ ala me ngwatanĩo nake nĩmooka vaa kũmumaasya. Na twene ngũa ithi sya CWA vaa nĩ ũkũsĩ wa kana she was a faithful daughter of the church, a member of CWA, which is a group of women in the Catholic Church. Nũnĩmembete ngalĩko ĩsu. Na ũmũnthĩ nenda tũelewe kana Ngai akũmbie na kĩtumi. God created all of us for a reason. Na kĩtumi tũnengawe nĩ kanisa Katoleki ĩkatwĩa, Ngai atũmbie tũmũmanye, tũmwende, tũmũthũkũme, na ĩtina nĩkyo twambĩĩaa mboya sitũ na kũminĩĩa na ngelekany'o ya kyaũ? Wesa kwona Mũkatoleki aivoya kĩla vandũ, eka ala me wia, mo makilasya malika hotelinĩ ũkesa kwĩthĩa publicly maikũna the sign of the cross. Tamwe namonie vandũ mamina ndũnyũ wa kana malika metũngĩe mũvea, na yu maasya twambe ũvoya, na yu ĩla monie masyaĩĩw'e mayasya kwa syĩtwa ya Asa, ũkw'oko mavĩtya makĩta ũkwatanga nzw'ĩĩ ũu, nũndũ nĩmonie masyaĩĩw'e. Why would you be ashamed of that? Tũvoyaa mboya sitũ kwambĩĩa na kũminĩa na ngelekany'o ya kyaũ? Na twĩthaa tũyumbũla kĩndũ kya mwanya. For the non-Catholics, this is what we mean. Ngai atũmbie tũmũmanye, twambĩĩaa kwa ĩsyĩtwa ya Asa vaa mũtwe, tiw'o? Tũimanyaa na mĩtwe, kana inyuĩ mũmanyaa na maaũ? Ngai atũmbie tũmũmanye, na nĩkyo twambĩĩaa na vaa mũtwe. Ũkasyoka ũkatheea na ya Mwana, atũmbie tũmwende. Vau tyo vo makao ma ngoo. Ngoo tiyo yendaa. Kana we wendaa na mũtwe? Wesaĩw'a mũndũ akwĩa, "Nĩngwendete na ngoo," ĩminĩaa nĩw'o mũndũ ũsu nũkwendete. Akwĩa, "Ngwĩkĩĩte ngoonĩ yakwa," vau ve wendo. No akakwĩa, "Ngwĩkĩĩte mũtwe kĩlĩkonĩ kyakwa," akĩtaa ũkũsũanĩa. Kana tiw'o? Lakini akwĩkĩĩte ngoo, nũkwendete. And in fact, this is what I tell people, although I don't know whether it is a theological or a biological or philosophical truth, ya kana andũ mekĩawa mbete kyaa kĩĩ kya aka, ĩ, kw'okonĩ kwa aka kyaa kĩĩ kya kelĩ. Kwasisya yaku vala yĩkĩĩtwe. Waemie ĩkĩwa kyu kya mwela ĩkĩ? Kana ũkekĩwa kĩĩ kĩnene na nokyo kĩnene, ũkesa ĩthĩa wendo waku ũnenevete ta kyaa kyu kwa mũemeu kana mũkau. Mbete yĩkĩawa vaa nĩkĩ? Ũitwaanĩthw'a ndwatavw'a. Katw'ĩkaa ve mwĩki voma umĩte kyaanĩ kĩĩ ũkathi ngoonĩ direct. Kyaanĩ kĩĩ. Ndũngũnĩe kovi nũndũ wa ũkumya ndaũnĩ. Watwaiwe, wathondekwa mbete na ndwĩsĩ weekĩiwe vu ya. Lakini nengĩ nĩ vaa ngũtethye ũtonye kũelewa maũndũ amwe. Katw'ĩkaa ve a vein which goes direct to the heart from this certain kidole, na ndio maana pete inawekwa pale. Na nĩkyo Ngai watũmbie tũmwende, that is why after kwa syĩtwa ya Asa, na vaitũ nĩ kwa ĩsyĩtwa ya Asa, ti kwa store Asa. Ve andũ ma store Asa na yu saanĩw'e store wake. Na ĩndĩ tũmũthũkũme, tũmũthũkũmaa na itu, ĩtina tũithi va? Kwake ĩtunĩ. Ĩtina tũithi kwake ĩtunĩ. That means, nthĩnĩ wa equation ya maisha maku nĩwaĩlĩte ũmanya ve ĩvinda yĩkavika ũthi kwake ĩtunĩ. Na ĩvinda yĩĩ nĩyo yĩvikie ya Elisavethi. Ve vandũ tũendete, that is the point. Na nĩkyo twoona ĩsomonĩ ya mbee yĩla yauma ĩvukunĩ ya Ũvuan'yo. Yoana, ũla ũtw'ĩkaa nĩwe waandĩkie ĩvuku yĩu, he had a vision of a new earth and a new heaven. Hawa waimbaji watakuimbia, "Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka toka mbinguni." Ve vandũ, ve vandũ. Yoana nĩwoonie nthĩ nzaũ na ĩtu yeũ. Na vau tweewa nĩ Yoana nthĩnĩ wa ĩvuku ya Ũvuan'yo 21, vatw'ĩka Ngai akamavangũla methoi onthe methonĩ moo. Mourners, twĩ na kyeva, twĩ na kĩĩo, o na ethĩwa mũyĩ kũ-express physically, pengine ve ala mekũĩa methoi masyokete na ngoonĩ. Nũndũ kĩkw'ũ nĩ kĩndũ kĩito. One philosopher said, "It is a painful reality." Nĩ kĩndũ kĩ woo kya w'o. Na angĩ nĩasyoka asya, "It is also a necessary evil." Nĩ kĩndũ kĩthũku kya vata. Elisavethi ndathi nthĩ ĩsu nzaũ atakw'ĩte. John 14, "Nyie ninyie nzĩa." Na no nginya tũkamĩatĩĩa nzĩa yĩva? ĩsu ya kũthi kwa Asa, nayo nĩ kĩkw'ũ. Ithyonthe vaa, we all want to be citizens of heaven. Lakini ngakũlya ũla ũkwenda ũkw'a, ũmbĩa, "Father, mbeka tũye mbemba na mboso tũnavandie." Lakini ngakũlya ũla ũkwenda ũthi ĩtunĩ, nyinyi nyote mtanyosha mikono. Nĩ nzĩa ĩte mũyo, lakini nĩ ya vata, nĩkwĩthĩwa noyo ĩtũconnectea na Ngai, na kanisa ĩtwĩaa, it is a bridge, nĩ kĩao kya kũvĩtĩla kuma vaa nthĩ kũthi mũsyĩ kwitũ. Vau tweewa nĩ ũvuan'yo, Ngai ũkavangũla methoi onthe methonĩ moo, na vatw'ĩka kũikethĩwa kĩkw'ũ ĩngĩ, kyeva, kĩmako, kana woo, nũndũ maũndũ asu ma tene makeethĩwa me mathelu. Ngai akaananga kĩkw'ũ, na andũ ma mũsyĩ, kĩla nĩmũkũlya nĩ, ĩthĩwai na wĩkwatyo wa kana at the opportune time, ĩvinda yavika, Ngai akatũnenga ĩvuso ya kũkomana na inyia witũ ĩngĩ na kũtana nake ũtanunĩ wa tene na tene ĩtunĩ. I'm not addressing Elizabeth because she cannot hear me. Ninyw'ĩ ngũtavya. Na tweew'a Yesũ nthĩnĩ wa ĩsomo ya ũvoo mũseo ayasya, "Ũndũ ũsu ngũmũtavya, nĩtavya andũ onthe, ĩkalai mwĩyũmbanĩtye." Kĩkw'ũ kĩ vakuvĩ. Ĩyoo nĩthikaa mwanake ũmwe kĩvingonĩ ũkũtw'ĩka anakomie, na emaamũka. Na ndĩ mũwau. I think last week I also buried another person, Kĩthiolo. Mũtumĩa ũnatw'ĩkaa ndaawaa ĩvinda o na yĩmwe, lakini akomie na ayĩamũka, andũ mayĩamũka, ayĩamũkw'a wesa kwĩthĩa ashasafiri. Maisha yetu yako hivyo. Hapa duniani ni mafupi. Na cha muhimu, na lile ambalo ningependa kuwahimiza na kuwaomba, nĩ twĩkale twĩ prepared. Ngai nũtwendete vyũ, lakini nĩwendaa o saa ingĩ twĩsĩle maũndũnĩ maito. Ti kwĩthĩwa nũtũmenete, lakini endaa maũndũ mana matũsomethye. No ũndũ ũmwe ta mũsyai. Mũsyai mũseo anengae mwana kĩla kĩseo. Mwĩai nĩ mũseo. Mũsyai mũseo anengae mwana kĩla kĩseo, ti kĩla ũkwenda. Ĩw'a asyai ala mwĩ vaa aseo, ala athũku mũikaneene. Mũsyai mũseo anengae mwana kĩla kĩseo, ti kĩla mwana ũkwenda. Unfortunately, twĩ na asyai ĩvinda yĩĩ meũnenga syana kĩla syĩkwenda. O na angĩ masumbĩkĩiwe nĩ syana, kana ti w'o? Nake Ngai, nũndũ nĩ mũsyai mũseo, kĩla watũnenga kĩthaa kĩ kĩseo, o na kĩĩ kĩtũitavĩe, kĩũtũĩsya kwa Ngai ti kĩndũ kĩthũku, nĩ kya vata. Nũndũ vai mũndũ ũtenda ũthi ĩtunĩ, lakini nzĩa nĩyo yĩetae changamoto kidogo. Kwoou Ngai atũetee o syĩndũ sya mũthemba ũyũ, tũmĩĩasyei na tũimanya kana kũũ ti kwitũ, na tũyĩthĩwa o ta ũu tũyenda kũatĩĩa mũtuo ũsu wa Ngai. Asyai ala mwĩ vaa, it is very unfortunate that amwe menyu menenga syana kĩla syĩkwenda. Ngai nĩtũmwĩtasya o ngalĩ, tũkamwĩtya o avisi, tũkamwĩtya o iveti nzeo kana atumĩa aseo, tũkamwĩtya o mawĩa maseo. Saa ingĩ itũne, saa ingĩ itwĩ o tũmĩĩsye, lakini ũw'o ũla wĩvo nĩ syĩndũ ila ũkwona itatwaĩlĩte ĩvinda yĩu, ndatũnengae. Kana ti w'o? Na nĩkyo nĩmũkũlya, o nenyu mwĩthe mwĩ asyai aseo, ti ta mũsyai ũngĩ naendie mũsyĩ kwake. Nawetaa kĩndũ kyu vandũ. Mũsyai enenga mwana kĩla ũkwenda. Tũnaendie mũsyĩ ũũ tũendete ũkethya one of our friends. Yu twavika twathokw'a. Normally, mwavika mũsyĩ mwĩawa feel at home, feel comfortable. Statement ĩsu ĩkũtũmaa ũkekalĩle vala ũenda. Feel at home. Feel at home. Tiw'o? Etha ve kasofa ũkamantha ũketw'ĩkany'a o nako. Nũndũ wewa wĩw'e wĩ mũsyĩ. Ĩngĩ mũsyĩ ndwĩthaa wĩ mwĩanĩe. Kwoou ithyĩ tweewa feel at home na twa feel at home kyaw'o. Na nathi nekalĩla kĩvĩla kĩmwe. Twĩna generation yĩ vaa ĩte nzeo, ĩĩ ya kapapa, na kaswiti, na kasũsũ, na kamami, na katata, na kamwaitũ. Generation yĩna philosophy syĩna vinya mũno. No yekĩisye kwasya, "Maisha ni yangu, mazishi ndio yenu." Na yu ĩla nĩnekalile kĩvĩla kyu, kana kooka kakaũnthelanga kangusĩtye. Kambĩĩte ũkĩla. Kantheela mũno, yu nasaniw'a na ũkakwatwa ĩ ndũũka. Yona ũkĩo kanini. Nĩwĩikathĩsĩ kana nĩ mũthembi, lakini nakusw'a mũno we na kooka kanginyanga. Nelethe onookie ambĩa, "Father, ndwĩkalĩla kĩvĩla kya kapapa." Namũkũlya, "Kwoou nĩke ata?" Ambĩa, "Ũkĩla ĩ, wĩkale vaye." Na nyie vatha nookĩla nũndũ nĩneekaa ata na ndi kwitũ. Nĩnamislediwe nĩ statement ya feel at home na nĩngĩ nĩnookĩla. Aĩ na kapapa, ĩla nĩnookĩlile kooka kekalĩla kĩla kĩvĩla na keew'a mũyo mũno. Katũlĩlanga, kathanũkanga, manoaa mana, kanoa. Kaboeka keete, "Dad, nataka kula chipo." Ĩthe mũsyai mũseo ũnengae mwana kĩla ũkwenda oosa simũ akũna. Akũnĩa mũndũ wa nduthi, amwĩa, "Enda hotelinĩ fulani ũmbosee chips funga syana, ũndetee vaa, noindũmĩa till number nĩĩve." And that is what happened. Na twĩ vu tweteele kĩvusi kya kapapa kyũke. Mũtumĩa ũsu atũkwatĩsya TV twĩloele news. Kapapa we umaalũka athi ũthaũka. Twĩ vu twĩloelete news. Twĩ vandũ news ivikaa ikakama. Ũkesa kwĩthĩa kĩla mũndũ concentration yake yĩ vu TV-nĩ 100%, ũkethĩa one TV ĩkavetwa tiwo syaĩsya ũkũta. Yu twĩ nthĩnĩ wa situation ya mũthemba ũsu. Kĩvusi kya kapapa ĩkyũkie we, ooka akuĩte kĩvusi syake. Okethĩa kĩla mũndũ avindĩtye ki. Twĩ glued to the TV. Kapapa mo break silence. The dad, nataka kuwatch cartoon. Aĩ na ĩthe mũkwayu wa mũndũ woosa remote, wavĩndũa channel from news to cartoon. Kaĩ kaĩ watwĩthĩaa vu aũme ana ima twĩloele katuni mbĩlũnĩ ya kapapa. Ndũamini. Na yu nũndũ tũyaĩ na choice, nambĩa ĩfanya ĩngũenjoi katuni ngakomendia ii nako kaina nzwĩ ndasa. Ii ka ke kavwĩa kavaka. O nzĩa ya kwĩfanya nĩ ngũenjoi nĩ kana at least o tũsonge. Na ũla mũsee esa ũrealize kana hakutuserve na chochote, tumekuwa wageni wake for almost 2 hours, na ndanesa ũtũserve. I think the guy works somewhere. So alikuwa amekuja the previous day, na yeye mũka. Kuna juice ya Del Monte nilikuja nayo. Kindly serve our visitors. So, bibi akachangamka, aleta glasses, akaenda akachukua ile Del Monte, akakuja akaifungua, akafunga tena ashake. Aishake atwĩkie kababa. Okay, inya, "Mom, hiyo juice ni yangu." Aĩ na ũla mũtumĩa okĩla ĩngĩ atwĩa, "Father na wageni wangu, kwa sababu kababa amekataa, wacheni tutakunywa ingine siku ingine." Na mwĩlea kyaũ? Na ninyie ngũmũtavya. Ũsu ti mũsyai mũseo ũkũnenga mwana kĩla ũkwenda. Twetĩkĩlana aendee na kũea naĩ, nake Ngai ndetĩkĩla ĩka ũu. Ngai saa ingĩ nũtũvinyĩĩaa. Ndetĩkĩla kababa oke umya aeni ivĩlanĩ. Ngai ndetĩkĩla o ta ũu kababa oke ũdisrupt aeni ngewa syoo na maũndũ ala moo. Saa ingĩ kĩla twamwĩtya tikyo tũnengaa. Probably ĩla mamũna ĩ mũwau, we prayed for her healing. But God did the opposite of what we expected. Because it appeared wise and fit according to him. Ngai ndatũnengaa always kĩla twamwĩtya. Na nĩkyo ũnyivĩwe nĩ kĩla ũnyivĩwe nĩkyo. Nĩkyo ũtanamba ũkwata kĩla ũvoyete. Not because God hates you, but because he has done that by default. He knows what he is doing. He knows what is best and good for you. And in everything, asyai, may his name be glorified. Na tũivoya ĩla mboya ya Serenity tũkasya, Ngai atũnenge courage ya kũchange syĩndũ ila tũtonya kũchange. Serenity ya kũmĩĩsya syĩndũ ila tũtonya kũvĩndũa, na ũĩ wa kũmanya the difference. Na Ngai atũeteie kĩ? Twenda ũlilikanw'a naitũ nzĩa yitũ noyo yĩva ĩsu. Na the secret is one. And this is the secret. We should always remain prepared. For according to Jesus, we know not the hour, the day, or when the Son of Man will come for us. And the most important thing nĩ kwĩka kĩla Yesũ watwĩa, tũiye mathayũ maitũ mokonĩ ma Mwĩai. Baba, mikononi yako naiweka roho yangu. Sisi kama Wakristo, tuziweke nyoyo zetu, mioyo yetu mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Tujitayarishe na tũkeyũmbany'a kwa nzĩa syĩkũ? Nzĩa nĩ inya. Nzĩa nĩ inya. Na nĩsyo ithi, kĩndũ kya mbee kĩla tũtonya kwĩka twĩyũmbany'e, tũkwate mĩao ya Ngai na ya kanisa na tũmĩkale. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. No ũlwe yu ĩ syĩndũ ila naweta syonthe ila naweta, lakini yu nĩenda ũkũtethya. Twĩ mathikonĩ aa ma Elisavethi, nĩenda ũkũnenga kĩla kĩtonya ũkũtwaa ĩtunĩ, nĩ kana waema ũthi ĩtunĩ wĩse ĩthĩa ndũkalaumu vatha, kana ona vasita, ona ala ma Protesitanti. Wakwata maũndũ aa, ũkathi ĩtunĩ. Ĩĩ nĩyo syllabus ya ũthi ĩtunĩ. Na waema ũthi ĩtunĩ, wĩmantha ũvu ĩtunĩ ũngũne kovi. Pa ũmbĩe vatha wĩ ũvũngũ toke. Mambo mane. Jambo la kwanza, zishike amri za Mungu na za kanisa na ziishi. Kwata mĩao ya Ngai na ya kanisa na mĩkale. Jambo la pili, ishi maisha ya sakramenti. Jambo la tatu, perform spiritual works of mercy. Na jambo la nne, ishi maisha mema ya Kikristo. Maũndũ meana? I want to expound on these four points. One, kwata mĩao ya Ngai na ya kanisa na mĩkale. Mĩao ya Ngai, ala maendie PMC Sunday, meeka CRE, masoma pengine a bit of theology, na masoma Mbivilia, makwĩaa mĩao ya Ngai nĩ 10. But as a theologian, I will tell you that the commandment of God is one. which is divided into 10. Na that commandment is love. Monas, nĩmwendene? Inyw'ĩ nĩmwendene? Kana mwĩngũlya vatha wona ũtesĩ no ithyĩ? Inyw'ĩ nĩmwendene inyw'ĩ? Mwĩai nĩ mũseo. Nĩmwĩsĩ wendo nĩ kyaũ? Ũndũ vau pengine vo tũtonya kwambĩĩa. Meaning ya love ĩnenganawe in John chapter 3:16, the famous verse, "For God so loved the world." Wendo. Nũndũ Ngai nĩwendie nthĩ mũno, anenganie mwana wake e ũmwe. That is what we call love. Love is an expression. Wendo ũkĩtaa kwonany'a. Ve mũndũ ũtaaĩwa nĩngwendete kuma 2010, na no vasongetwe. Kana ti w'o? Mũyĩovaa? Kana numano nenyu? Ve mũndũ ũtelaĩwa I love you. Lakini yo I love you nĩyĩkĩawa syana iko ikevũĩwa. Lakini tio vasongetwe. Lakini mũsee ũsu ĩwonaa aete mũtu. Kĩveti kyu nĩwonaa kya kũuĩa, kya ũvũĩa ngũa. Nĩwonaa ĩvo ovisi ũkamanya ovaa ve kyaũ. Even in the African context, ndeto ithi sya I love you, nĩngwendete, kyaũ, ti sitũ. Na nĩkyo na imũemaa. Ona twamwĩa mwĩtane syo, twĩthaa tũketiu mĩtwaanonĩ, lakini ii laisi kwa Aafrika. Lakini Africans express love by actions. Na nĩkyo ngwasya mwĩao wa Ngai nĩ wĩkũ? Ũmwe wa wendo. Kuma mwĩao wa mbee nginya wa katatũ, eange wa wendo wa Ngai. Kuma wa kana nginya wa 10 nĩ wendo wa mũtũi. Whether wendo wa Ngai kana wa mũtũi, the greatest common denominator nĩ love. Na nĩkyo ngũmũkũlasya kana nĩmwendene. Ũkakũlya iveti, how do you know your husband loves you? Kĩveti kĩkwĩa, nĩmanyaa mũtumĩa wakwa nũmbendete, ambĩka one, two, three, auma vaa athi Garissa. Anũa tũndulesi twanake twa mbuluu, twa yellow, twa purple, na indete. Ve ũme mekaa ũu, na avika mũsyĩ, ayĩta mũka, "My heart killer, where are you?" Nĩmwĩta vau kana numano nenyu? Wĩai nĩ mũseo. Vaĩ maĩtũ wĩyĩtae. Na ũyũka, aikwĩa surprise. Guess what is in the gift box? Ah, ũimwĩa, I'm bad in guessing, my dear. Kindly open the box. Aivingũa. Tũyuma tũndulesi tũseo, tũmwe tũũmetameta. Ũyĩkĩa. Ũyĩsisya kĩyoonĩ ũyasya, ĩ kweli, mũtumĩa ũsu nũmbendete. Ũitembea kũũ ndũnyũ, andũ wavĩta mayũsisya, ũkamanya nĩ popu. Aikwosa vaa, amina ũkwĩkĩa kandulesi kau, ayĩũtwaa matu, aikwĩa lika saluni ĩĩ, ũkũnwe blow dry, wĩkwe kalikit, noisukwa kamũsũndũ, wĩkale nesa ta mũka wakwa. Ũtembeete kũũ, wakomana na aka ala angĩ myethyanĩ, ayĩũkũlya, ĩndĩ ũsukĩiwe va? Ũyamba ũsyĩkya ũu ũndũ mekasya. Ũkamea, nzukĩiwe matu, ndwaiwe ĩ mũũme wakwa, na ũsukĩo nĩ mbĩlũnĩ yake. You feel good. Ũkamanya kana mũtumĩa ũsu nũmbendete. Kana tiw'o? Asu nĩ aka. Aũme nenyu mũmanyaa ata iveti syenyu nimwendete? Mwĩai nĩ mũseo. Mũmanyaa ata? Wa Wavika mũsyĩ, mbee, the first thing nĩ kũthokw'a, weteelwa mũomonĩ, ũkakwatwa kw'oko. Ĩthe wa andũ wauma ũtũmanthĩa, akatwawa nginya sova setinĩ, akekalw'a pu, na yĩtewe kasitũũ ailĩĩle maaũ. Maaũ maivika sitũũnĩ, kalaĩ nĩkosiwe mĩtũkĩ na kalũka vyũ, kena kamũlutĩla katamũũmĩsya. Ayumw'a iatũ, ayumw'a sokisi, na maaũ maitheew'a o nesa mbola, kĩsũngũ kĩla ngũmwĩa, mayĩkĩwa kala kalw'ũnĩ. Nongi nĩ kũthithu, nthakame ĩkwate o kamũlutĩla, ndakese ũng'athũka nĩ kyambo, aitũmanthĩa. Ayumw'a ĩkoti na ivuva lolotya. Aumaalũka ũmene ithi atambũũkĩte u, aĩtye kĩveti kyakwa. Nĩkĩ mbendete? Na mũtumĩa kũu wona avingũe vosi, ũkavangwa. Ũsu nĩw'o wendo. In fact, twĩawa charity yambĩĩaa vu. Vu mũsyĩ. Kana tiw'o? Ndũtonya ũkaũngũlya vatha nũya matumbĩ, nake mũemeu ndananywa ũsũũ. Tũitonya enda Ngai ũla tũtene, that is according to 1 John. Tũitonya kwenda Ngai ũla tũtene tũtanamba kwenda andũ ala twene. Na kĩndũ kya mbee nĩ wendo. O na oke mũtukĩe, mũthokye. Aũme saa ingĩ matukĩawa maũndũnĩ, aka, mwĩsĩ kana aũme moombiwe mbee wenyu? In fact, aũme maĩ kw'o ũte kw'o. Na nĩkyo saa ingĩ maseleawa nũndũ maĩthaa makwetye ũndũ ũmwe, nĩmanengiwe dominion over all creation. Kũu ve o vandũ ũtonya ĩsĩlaa kasisyo kana mĩnyambũ no yĩendee o na ũya nyeki nesa. Akasisya o nzou na ndwĩa kana syĩ sawa. Ũndũ ũsu nĩ wĩa wake na ĩndĩ ayũka mũsyĩ. Vatheasya aũme maselewe. Avana, ndinasyu, ndinasyu nye. Lakini nasya mũsyĩ wĩthĩwe na wendo. Wendo nĩkyo kĩndũ kya mbee. Wamina kwendana vu mũsyĩ, yu nũkwenda syana, na ũyenda atũi, ũyenda Ngai, na ũikwata mĩao yake. Kĩndũ kya kelĩ, ĩkala maisha ma masakalamenti, na mũno mũno sakalamenti ya ũvatĩthyo. Twĩawa nĩ John chapter 3, ĩla Nicodemus wathokeie Yesũ atĩĩ, Yesũ amwĩie, "Ũtasyaĩtwe ĩngĩ na kĩw'ũ na veva ndũona ũsumbĩ wa ĩtu." Kana ti w'o? Kĩla kĩũmini ndũthi ĩtunĩ ũte mũvatise. Ethĩwa wĩ vaa na ndwĩ mũvatise, please make arrangements. Wamina ũvatiso o ta ũu, due to our women, I mean, due to our human nature, our frailties, tũkavalũka. Ve sakalamenti twĩ nayo nthĩnĩ wa kanisa Katoleki yĩtawa ya kumbũla. Go for confession. Nĩ kana ũkwate ũtheu wa ũkũtwaa ĩtunĩ. Na nũndũ kyalo kĩĩ nĩ kĩasa, lishwa na mwili na damu ya Kristo. Osa Ekaristi. Kĩla nĩ kyaũya kya ũkwĩkĩa vinya kya ũkũtwaa ĩtunĩ. I think mama witũ vaa nũnavokeaa, kana ti w'o? Na o ta ũu, anaĩ mũvatise. Na ndiona kĩla kĩtonya ũtuma Ngai teinĩ wake na ũlaunĩ wake ũtamũthokya ũtanunĩ wa tene na tene. Kĩndũ kya katatũ, ĩka syĩko sya tei, according to Matthew 25. O ũndũ wamwĩkie ũmwe, o ũndũ wamwĩkie ũmwe, kwona sama kwa. O ũndũ wamwĩkie ũmwe. There are so many people around us who need to be fed, who need to be given water because they are thirsty, who need to be clothed, who need to be visited because they are sick or in cells. It is our responsibility to do all that. Tũikese ũcommit the sin of omission, thavu ya kũlea kwĩka kĩla twathĩtwe nĩ kwĩka. The sin of omission. Twĩna watho. Na at some point in Matthew 25, Yesũ asya ala mamwĩkie ũseo ũsu e vandũ vavikaa akasya, "Yu likai, Yũlĩkai mũsyĩnĩ wa sawa. Why? Because naĩ na nzaa na wanenga kyaũya, naĩ na waũni na wanenga kyaũnywa, naĩ mũthei na wambwĩka, naĩ mũwau na naĩ kolokoloni na wooka ũnzisya. We have that responsibility. It is one of the things that will give us a ticket, a direct ticket to heaven. Na the fourth thing nĩ mwĩkalĩle mũseo wa Kĩklĩsto. Mbaitũ, ve andũ aingĩ mũno mevithĩte kanzũnĩ ii nĩkĩe. Ve andũ aingĩ mũno mevithĩte ngũanĩ isu sya CWA. Ve andũ aingĩ mũno mevithĩte kanisanĩ. Lakini maumaalũka kanisanĩ, mwĩkalĩle woo nĩ tofauti vyũ. Ve andũ me kyumwa methaa me aseo. Atembeete w'o akavokee. Nĩwaeleasya kĩvathũkany'o kyake na Avalaamu, na ũndũ Avalaamu wĩ wa ũtianĩo mũkũũ nĩ wa mweũ. Ĩndĩ aumaalũka kyumwa, ona Satani nũmũkĩaa nũndũ wa mwĩkalĩle wake mũthũku. Ve kĩndũ kĩtawa consonance. We want to see mũndũ ũũ wĩ kwaya tũkomanĩo nake ndũnywa ita mboka. Ena kĩkĩo kya Ngai. Ti kwovaa sukuma ila ngũũvu katĩ na ila fresh vaa ĩũlũ. Ti kwĩkĩa makaa ala me mũtutu ĩkunianĩ ungu, na vaa ĩũlũ ayĩkĩa makunia makaa maseo. Ti kũtwĩkĩa manyanya ala mou ungu kĩletinĩ, na vaa ĩũlũ ayĩkĩa fresh. Ti kwovaa latili, ũkesa kwĩthĩa ĩla umya kilo, ĩumya three quarter. Ti kũĩsaa mbesa sya andũ, ona syamanĩ sya mathiko, naku nue moderator wa kĩkundi. We want to see consonance in the person we meet in the church na ũla tũũkomanĩa nake kũũ nza. Mũndũ Mũklĩsto, mũndũ tũtaumya ũthate, mũndũ wĩna mwĩkalĩle mũseo, kwa kwĩka kĩu, tũkai ĩtunĩ. Mambo ni mane. Shika amri za Mungu na za kanisa na ziishi. Pili, ishi maisha ya sakramenti. Tatu, perform spiritual works of mercy. Nne, ishi maisha mema ya Kikristo. Na siku yetu ikifika, kama Elizabeti, tutapata kuurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu huko mbinguni. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tukimie.